Corinth mite henga Paul lekhathot nina bung 8. Hongphala thilpeh. Chang 1. Sopite ho, Macedonia a houbung ho kipeh a Pathen lungset thu nangho kahetsah nahiuve. Chang 2. Ajeh chu, hesoh genthei umtah lhepna nasatah lah jenga jong akipanau adimin avaichat thu lheh jeng vangun, athilphal uva kon aletset jeng tan ahi. Chang 3. Keiman kahettohsah a kasei ahi. Amahon athao toh kithuh in, athaovin ajo kalval in jong, amaho chamin mithengte phattheina dinga. Chang 4. Lhacha kin bolna a eipanhuna dingun, kahenguva thu alauvin atoh jingun ahi. Chang 5. Chule, hichu kaginchat bang u hilouvin, Pathen lunglamin amaho a Pakaiya ape masauvin, chuin keiho eipeuvin ahi. Chang 6. Chutichun Titus in masanga abolpat banga chu, tua jong chuche lungsetna chu nangho lah a abulhit sohna dingin katiltil jiuvin ahi. Chang 7. Amavang tahsan le seidoh, chule hetna le gunchuna jouse toh thoa, keiho neingailutnau nanei letset bang uva chu, hiche lungsetna jong hi nanei letsetna dingu kagelun. Chang 8. Hiche hi thupeh bangtah a kasei hilouvin, midang ho kihambolna a kona nanghon ngailutna tahbeh nanei u chu patepna a kasei ahibouve. Chang 9. Ajeh chu ama vaichat vanga nangho nahaodoh theina dinguva, ahaona sah a nangho jal a vaicha jenga, hiche Pakai Jesu Christa lungset chu nanghon naheuve. Chang 10. Hiche thudol a chu lungthim kapeh bou nahiuve. Chuti chu nangho dinga apha ahi. Kum khat masanga bolpan masa nangho nahiuve. Nabolpat jing go u hilouva, bol jong nabolphat nom u ahi. 11. Ahin bol ding nalunggot bang u chun, than ajo chanin bulhit sohkeiya aum theinan tun jong bol bulhingun. 12. Ajeh chu lunggot masa auma ahile, aneiya chu anei dungjuiya, chule aneilou chu aneilou dungjuiya kilha jia ahi. 13. Midang dinga noma umna ahia, nangho dinga hesoh a umna dinga ahipoi. 14. Chamgola umna ding ahi. Amaho nei letset chu nangho lhahsam bulhitna a ahung hi theina dinga, tua nangho nei letset hi amaho lhahsam bulhitna a chamgola umna dinga kitoh ahibouve. 15. Hitia chu atam lou khoma chu aval aum chom dehpoi, chule alhom lou khoma jong chu alhasam poi, tia kisun bang chu ahi. Titus le aloiho. 16. Ahin Titus lungsunga chutobanga lunglut tah a nangho khotona neisah Pathen chu thangvah in umhen. 17. Ajeh chu keiho tilkhouna ajop vang ahinai. Ahinla amatah mong lunglut tena ama lungchama nangho henga hunga ahi. 18. Chule kipana thupha lama houbung ho jouse lah a akipachatna kithangsoh chu amatoh lhon dingin kahinsol thauve. 19. Chuti jeng go chu ahipoi, Pathen loupina le kalunggot jen jeu hi vetsahna a alhacha le a kapan u hiche lungsetna thulamdol a hi kalhonpi le dinguva houbungin agotsa mong u jong ahi. 20. Alhacha le a kapan u hiche thilpeh letset thudol a hi koiman eidem louna dinguva chingthei tah a chonna kahiuve. 21. Pakai mitmu a jenga hilouva mihem mitmu a jong thil ja umdol chu kangaito u ahi. 22. Chule keihon tamtah vei thil tamtah a agunchu je kaphottoh sau isopipau chu amaho toh kahinsol thau ahi. Ahin tun nangho a tahsan dettah anei jeh in aha gunchu cheh jeng tan ahi. 23. Titus thudol hi seilehen ama hi nangho chungchanga kachankhompi le katohkhompi ahi. Chule sopi ni teni vang hi houbung ho solchah, chule Christa loupina ahi lhone. 24. Chuti ahijeh chun nangailutnau le nangho seh a kisonna kanei u hiche ni hi aphotchenna houbung ho angsunga amaho chu kivetsah un. Pathen in Athu ngailha jouse a dingin phattheiboh peh tauhen.